West Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi jasemet am-i along Karbi Anglong Autonomous Council tax gate chomang atum nangkipri dak ajok ahoi along masapso suluk sodak amongve kejap asonsi dokoklo. Bangso ahut KSA asong atum pen sitame penang an ahoi kacharvo aputhak kacharaikom dunji aphan pura hondun klungsi lang charidunlo. KSA asong atum kehondun klung aputhak All Party Hills Leaders Conference ahin pen karbokpon abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum kapinkhat ateng pen pohora kedodun mate keton kelangdun pusi APHLC amaiphu J I Kathar pen arbokponlo. Bangso karbokpon aputhak am-i arat atum pen kedamtang Jangmi niphai 28 arni pherangke amei ingniponsi APHLC amaiphu J I Kathar aphan lamklar pipon. Bangso pherangke amei kephapon ahut KSA asong atum ahoi alam ke kedo isek kachirap chetodun apot kachoro pajirpon. Aphrangsi nelitum pini dak kedo arat atum media athengno kaningje kangtung lapuson henlo. Inglongpho KSA atum aphan nelitum dak arat atum pen choro kachoro pajir ingtunglo. Thema alanglitum thangnat ave pusitame Jengkha pen punon, Hamren pen punon seme latum bang alan monit tongsekot pen, alan monit nangkachingtong. Dak border along lason aghotona dolo pen alangtum vangphit, kevangphit thek apot alangtum aphan chorolo. Alangtum aphan nelitum am-i ba border kedo area atum pen alangtum aphan kachoro pajir ingtunglo. APHLC maiphu amethang ke alam ke kedo adim along vangvesi kaprek nangkemathadun aputhak ahoi arat atum J I Kathar aphan ningduk chepaklangpon. KSA atum aphan komatne Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum le tangka nangkepidun kali. Seta alanglitum ladak jo nerkep ni nerkep an chepaduk pen ahoi along nangkachesong la-an aphi sitame APHLC amaiphu J I Kathar abangke kaprek nangkemathadun abangke nelitum ningduklo pusi ahoi arat atum pherangke amei along ningjepon. Lapen ke isi abangke nelitum ningduklo, ningduk alam abangke tumi hejong itum asar J I Kathar akaprek si kenang nangkemathadun, methang ke dak vangvesi akaprek si nangkipudun apotsi labangke nelitum ningduklo. Dak KSA atum aphan nane CEM, EM atum tangka poisa pi pen nangtum kevang kali, dak rat atum, rong atum, mane kesang, mane kehan, mane ke poisa si kep ingkoi pen kachirung pensi alangtum jo nerkep ni nerkep an ladak kachesong along alangtum nangkedo. Lasi lapuson pensi KSA atum abangke jo nerkep ni nerkep abangke dolo. Bonseme itum asar J I Kathar abang kaprek nangkemathadun, kaprek nangkipudun abangke latum aningduklo. Itum aningduklo. Lapen ke Meghalaya pen kevang, administrative atum kevang, lapen kaprek kaprek atum kevang pusitame alangtum lamsam, lamthu lamdok pensi chingki chingvai dunlo, chethandun pame dunlo. Lapusonlo. Lasi laso angbong pen ke kaprek itum aphan lapuson kipu abangke chokleji, lapen lapuson KSA atum aphan karbok abangke nelitum border area pen sitame itum asar J I Kathar aphan itum pinremlo. Langhemphi pen Birsing Tisso, Karbi Anglong Live.